Hæ, í dag ætla ég að sýna hvernig á að sækja Microsoft Teams desktop útgáfuna og setja upp á tölvunni. Við byrjum á því að fara á tskoli.is og förum örlítið niður þangað til við sjáum vefpóstur birtast. Við smellum á vefpóstur og þá kemur innskráninga viðmót. Þú þarft að skráði inn með tækniskóla aðganginu Og svo þegar þú ert komin inn í webpóstinn, þarft að smella á þennan taka hér og ít á Teams. Í Teams, neðst í vinstra horninu hér er takki Download Desktop App. Þurfum að smella á hann og leyfa þessum alla. Ef þú sérð þennan taka ekki, þú getur farið í File Explorer og ít á Downloads og hérna sérðu þá. Þú þarft að tvísmella á þetta. Og þá hann farinn að malla. Eftir smá stund þá færðu innskráninga viðmót. Og hérna þarft að skráði inn með tækniskóla e-mailinu. Eins og varst að skrá í webpóstinn. Þá ertu komin inn í desktop útgáfuna á Microsoft Teams og núna þú getur fundina líka í leitaglugganum þínum.